So mar Achoimre consumisus con uimhreacha coimpléascacha a olrú faoi réidiver déanann tú sína, okay? So bíon in onad a bheith ag dul ó 9 go Z tá ag dul ó 9 go dtí 2 Z nóir olrigh tú é sin fadó, so sin sína. Má déanann tú simú nó dalú le uimhreacha coimpléascacha eile bíon aistriú i gceist. So sin si mar hampla anseo, bogann tú é seo, say an ceann seo go dtí bogann tú súsé agus ar dheis go dtí an ceann sin nó ar clé nó ar clé agus sias. So sin an cad chuna sa féic an aistriú. Okay, translation. An sin nuair déanann tú rothlú, nuair déanann tú olrú faoi ai, bíon rothlú nó go céim agat, olrú faoi ai go to dó, rothlú 1 up to céim timp na bonfuinte. So around the bonfuinte, nóid, olrú faoi ai cubatha sin rothlú 2 seach céim agus olrú faoi ai I go to carthir sin dulrás dír go dtí an pointe in a raibh tú. So rothlú 3 seaca céim timp an bonfuinte, so dír go rás in san áid a raibh tú ar dús. Okay, so olrú faoi ai go to carthir sin dír go rud a céine ná gan éon rud a dhéanamh. Okay, so sinné.